Masih kita membaca kitab Al-Isti'dad Liyaumil Ma'ad karangan Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, sampai kepada perkataan musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih. Ujar beliau pulang, kila dikatakan orang, al-mukirru bitaksiri abadan mahmudun wal iqraru bitaksiri alamatul qabul. Jadi Ibnu Hajar mengutip sebuah perkataan ulama yang mana dikatakan orang, bermula orang yang mengakui dengan lemah daripada berbuat taat itu selamanya dipuji. Jadi orang yang mengakui lemah dari berbuat taat, orang itu selamanya dipuji. Ini orang yang berbuat taat tapi mengakui kada kawa berbuat taat. Nah, jadi orang nang berbuat taat kada mengakui inya mampu berbuat taat, justru orang ini dipuji. Orang yang benar tapi tidak merasa benar, itu orang yang benar. Jadi orang yang benar itu orang yang berbuat benar tapi tidak merasa benar. Jangankan orang yang benar tidak merasa benar, orang yang salah merasa salah, itu juga sudah orang yang benar. Bagaimana orang yang benar berbuat benar tapi inya kada merasa benar. Artinya orang ini soleh, taat, ahli ibadah, tapi inya kada merasa mampu untuk melakukan ibadah kepada Allah, hanya taufik dari Allah, itu orang yang hebat. Nah, itu ngarannya da'bus sholihin, itu keadaan orang-orang soleh. Jadi orang-orang saleh, orang-orang aulia itu kebiasaan mereka itu semangat di dalam beribadah tapi kada merasa mempunyai ibadah. Lain halnya kita ini bilanya sudah mulai rajin beribadah, nah sudah mulai naik nafsunya, naik syahwatnya, naik perasaannya, berlalu merasa hebat dengan kemampuan yang inya miliki. Itu sesuatu yang keliru, karena itu kada dilakukan oleh orang-orang dahulu. Pian mungkin pernah mendengar Rabi'atul Adawiyah. Rabi'atul Adawiyah itu perempuan salihah, perempuan yang sangat ahli dalam ibadah, yang fokus hidupnya diserahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan beliau pernah ditanya suatu hari, ya Rabi'ah, atabghadina minasyaitan, wahai Rabi'ah, pernahkah ikam ini muar lawan syaitan? Syaitan ini kan orang yang menantang lawan kebijakan Tuhan, menantang lawan kebijakan Tuhan, kemudian ditolak dari rahmatnya. Kemudian bagi kita orang yang beragama Islam, andai kata kita mengutuk syaitan, kita kada berdosa. Kenapa? Karena syaitan itu dikutuk oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi kita kan diperintahkan juga mengutuk syaitan. Ada aja gawian yang lain daripada menyambati syaitan bungul baik bertasbih. Agak napang juga faedahnya. Syaitan ini bangsat bungul tabuk, ada apa faedahnya? Baik kita membaca sholawat, membaca tasbih dapat pahala, karena mengutuk syaitan kada dapat pahala. Nah, jadi Rabi'ah ini pernah ditanya oleh orang, ya Rabi'ah, atabghadina minasyaitan, wahai Rabi'ah, apakah ikam pernah membenci syaitan? Karena syaitan ini matrudun min rahmatillah, sudah dikeluarkan, dijauhkan dari rahmat Allah. Kemudian ya Rabi'ah menjawab, napa? Qalbi mamlu'atun limahabbatillah wa rasulih, hatiku ini sudah hibak cinta lawan Allah, lawan cinta lawan Rasulnya, kada ada lagi celah sedikit pun dalam hati hendak memuari syaitan, kada ada.
apalagi memuari sesama orang muslim, apalagi memuari orang beriman, apalagi memuari keluarga seorang, kemudian sama-sama agama Islam, apalagi syaitan haja Rabi'ah ini kada pernah muar syaitan, karena ujar beliau sudah hibak hati ini cinta lawan Allah dan cinta lawan Rasul. Tapi salah satu perkataan Rabi'atul Adawiyah, beliau berkata, ujar beliau, istighfaruna yahtaju ilal istighfar. Istighfar kami ini perlu lagi diistighfari. Padahal sudah beristighfar, padahal sudah minta ampun. Ujar Rabi'ah, permintaan ampun kami ini perlu lagi kami minta ampun. Nah itu ngarannya ujar ulun tadi nang dikatakan oleh Musanib al-mukir bitaksir anit, al-mukir bitaksir abadan mahmud, orang nang mengaku dengan tidak mampu beribadah selamanya orang itu dipuji. Nah, jadi dipuji orang nang mengaku kada bisa napa-napa tapi semangat di dalam ibadah. Nah hendaknya kita demikian, kita beribadah secangkal-cangkalnya. Makanya ujar Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad tentang ibadah, biki la budda wa biki la nasil. Wahai ibadah, kami lawan diikam ini mau kada mau. Artinya kita di dalam hidup di dunia ini mau kada mau kita mengerjakan ibadah, mau kada mau kita mengerjakan taat. Kenapa? Karena di sanalah rahasia ridhanya Allah Subhanahu wa taala. Tapi ujar Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, wa biki la nasil. Tapi ibadah ini kada menyampaikan lawan Tuhan. Nah menyampaikan lawan Allah, napa Allah nah menyampaikan lawan inya. Allah yang memberi kita rahmat sehingga kita masuk ke dalam surga, tapi kita kada bisa masuk surga dengan amal ibadah kita. Itu Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, itu qutbul irsyad wal ibad, orang hebat, orang harap. Nah sehingga beliau mengatakan ibadah itu mau kada mau digawi, tetapi dengan ibadah kita kada mungkin sampai ke hadirat Allah. Nang sampai ke hadirat Allah itu adalah Allah menyampaikan kita ke hadiratnya. Itu pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Maka dari sinilah ada perkataan daripada Ibnu Athaillah Al-Askandari di dalam kitab hikam beliau. Ujar beliau, tasawufuka ila ma batana fika minal uyub khairun min tasawufika ila ma hujibaka anka minal ghuyub. Jadi Ibnu Athaillah Al-Askandari beliau berkata di dalam kitab hikamnya, tasawufuka ila ma batana fika minal uyub, meneliti, melihat-lihat, mengurik-ngurik, mencermati kepada sesuatu yang tersembunyi di dalam diri engkau daripada aib, daripada keburukan. Itu ujar beliau khairun, lebih baik, min tasawufika ila ma hujibaka anka minal ghuyub, lebih baik daripada ikam meneliti, mencermati, mengkaji mendalam kepada sesuatu yang terhijab daripada engkau, daripada perkara yang gaib, perkara yang kada diketahui oleh kita. Seperti perkara kayak najeris tahun dudi aku nih kayak apa nasib, kayak apa amun aku berusaha ini berhasil kadakah, kayak apa amun aku ini apa ngarannya madam pacang jadi orang beruntung kadakah. Nah itu kada perlu pian tatalo mendalam maitih kasitu. Urusan hidup di dunia ini jalani bila inya mudah alhamdulillah, bila inya kada disyukuri apa adanya. Itu sudah jalan yang harus kita tempuh di dalam dunia. Bila inya kita dapat rezeki kita bersyukur, bila inya belum dapat kita bersabar. Itulah sayap kehidupan di dunia. Karena roda berputar di dunia ini, kadang kita nyaman, kadang kita sakit, kadang kita sehat, kadang kita garing, kadang kita puncaknya kita hidup atau mati. Nah itu puncaknya. Nah adapun perjalanan hidup itu kada mau lepas daripada nangarannya sabar, nangarannya syukur, itu pasti. Nah tetapi nang paling penting daripada kita apa? Yaitu kita mencari-cari celah-celah kekurangan di dalam kehidupan kita, daripada aib-aib kekurangan nang mencederakan di dalam ibadah kita. Makanya disebutkan dalam Iqadul Himam,
bahwasanya aib itu ada 3 macam. Ada ngarannya uyubun nafsi. Jadi aib dalam diri manusia ini 3 macam. Pertama uyubun nafsi, aib yang mana disebut uyubun nafsi, aib diri, aib diri kita, atau yang berkaitan dengan syahwat jasmani, itu aib juga lah. Syahwat jasmani itu termasuk daripada aib. Nah, panangaran syahwat jasmani itu katibil ma'akil, seperti kita hendak makan nang nyaman terus, itu termasuk aib dalam kehidupan. Karena hidup ini untuk makankah, hidup untuk makankah, atau makankah untuk hidup? Yang terpaling lah, bila hidup untuk makan, berarti makan aja dikajar, berarti makan aja nang dikajar, berarti urusan nyaman aja nang ditempuh, kada pernah mikirkan ibadah. Kalau inya makan untuk hidup, artinya amunnya makan aja hidup, kada perlu kita mencari nang tamiwah-miwah. Bila sudah makan, insya Allah hidup. Nah, ini nang orang mati itu mau kada makanan lah, mun makan aja hidup. Nah, mun makan kada hidup juga ya pahala lagi. Nah, makanya Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad ada mengatakan dalam kitab beliau tentang masalah urusan makannya. Ujar beliau, man kanat himmatuh ma dakhala fi jawfih kanat qimatuhu ma kharaja minha. Siapapun yang semangatnya, pikirannya hanya urusan masuk ke dalam parut, artinya urusan makan minum urusannya nih, maka ujar Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, harga dirinya seperti nang keluar di dalam parut. Itu Bang, sudah. Nah, maka kita harus mempergunakan makan kita untuk ibadah. Makanya lihat bagusnya agama kita lah, agama kita bagusnya, rapinya. Kita nih makan bila niat ibadah, maka makan kita jadi pahala. Nah, makanya Jarulun makan banyak bila niat ibadah banyak jadi pahala. Makanya ada Habib Ahmad Al-Habsyi sahibu syaib, beliau makan banyak. Sampai dalam riwayat bila beliau makan kurma, makan tamar, itu betis beliau tak tutup lawan biginya. Banyak benar makan lah. Mun tak tutup lawan bigi tamar, betis ini paling kada 2-3 gentang. Mun pacang salitar-litar kada tak tutup betis lawan tamar jagin pian nukar tamar salitar pian tutupi betis pian kada tutup, apalagi lawan biginya aja. Berarti banyak sidin makan. Tapi ujar beliau, kul aklal jimal wa qum maqamar rijal. Silahkan makan seperti unta, tapi berdiri seperti orang aulia. Ada apa-apa kita makan banyak, tapi ibadah kuat. Nah, jangan terpaling, makannya aja diumpati, makannya banyak, guringnya banyak. Nah, itu tadubul lah. Nah, kemudian ma'akil, masyarib, itu nambah kaitan lawan jismani, pakaian, kemewahan, harta, benda, tunggangan, sepeda motor, segala macam. Itu ngarannya uyubun nafsi. Itu juga harus kita obati supaya ada qanaah di dalam hati kita. Karena qanaah itu yang paling mahal nang beandak di dalam hati kita. Artinya kekayaan nang abadi. Ujar ulama mengatakan pengarannya kanzun, perbendaharaan nang bakalan sirna. Itu adalah qanaah, merasa cukup. Nah, orang yang merasa cukup itu adalah orang yang paling kaya. Karena tangga dunia itu tangga yang kada ada ujungnya kita naiki. Pian tangga dunia ini kada mau setangga. Aku jar kayak nabila nya sudah diwas. Ya. Pulang tangga dinaiki nanti kehendaki kita naiki, ada pulang tangga. Makanya dunia ini kada mau cukup kecuali kita disifatkan nama. Karena harus kita miliki. Makanya tadi ada berkisahan di majelis ulun hari Rabu. Makanya jar ulun bilanya kita dapat rezeki, berarti kita disuruh untuk memikirkan orang lain. Jangan pamalar. Bila kita dapat lebih daripada hajat keperluan kita, berarti kita perlu memikirkan yang lain. Mikirkan masjid yang belum terihab umpama, mikirkan orang fakir miskin, mikirkan keluarga nang sakit dibentui. Jangan berbangga-bangga lawan harta nang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada kisah guru. Jadi jar orang pamalar ni sial.
orang pamalar desial. Jadi bahari itu ada 2 orang mengaji lawan paguruan, saikung ni dermawan, saikung ni pamalar. Nah, jadi penuntut ilmu ni mau aja juga pamalar melupa lah. Nah, kemudian bulik berdua, sama-sama bulik pada paguruan, kemudian berusaha hidup masing-masing, sama-sama masing-masing. Nang kada berduit tadi bakabun gumbili, karena kada berduit paksain apakah di kebun bakabun gumbili kayu. Kada tahu lagi nak gumbili kayu, udah kami tuh nyambat nambah bungkah tuh nah, nambah pohon menang malayap tuh gumbili layap. Nah kemudian nang sugih tadi ngarannya berduit bakabun durian, orang nang bakabun durian ini orang sugih. Nah orang berduit kita bakabun durian, jadi sama-sama bakabun. Jadi lawas sudah sama-sama kada hilang non paguruan. Jadi nang miskin dermawan tadi tak pikir lawasnya aja sudah kada mailangi paguruan nih. Astagfirullah, lawas kada hilang non guru. Jadi sidin cabutakan gumbili beberapa rapun, kenal bungkahnya buat sidin kakadut bahwa sidin udah paguruan. Jar guru alhamdulillah nah lawas kada bilang jar sidin nih inggih geruan alhamdulillah ada bakabun sedikit gumbili. Nah ini gumbilinya sakadut, kira sakadut halus saja bang jualah mau sakadut bamah kenapa juga guru nih makanya jong kolesterol mau sakadut bamah ya sakadut tapung kalau yang halus saja kayak 4-5 kilo. Kemudian pandir segala macam berkikisahan kayak apa hidup sudah ya tuntung. Habis tuntung un guru hendak bagamat bulik jarinya nih ujanang guru hadangi dahulu aku ke dalam ya guru nak nang bini itu maras tuh nah murid kita datang udah membawakan gumbili sakarung ya kenapa kita sangui ujanang bini kita nih kada ada juga nabi si harta nang disesangguyakan non murid rupanya tabarong guru ti kada berduit juga han. Nah gurunya kata berduit juga kada sugih juga ajar guru lihat ya kampang nah ada nyaman kada nang disangui. Nah kemudian ujan nang guru ujan nang bini ada ajar kambing semalam diberi orang di belakang rumah tuh lihat ndak gana sudah kambingnya. Ujar guru beriakan baiknya sudah bakabun jadi pas sajanya kayak nama haragu bermanfaatnya orang dermawan tuh baik kena kambing diharguinya. Nah kemudian ujan nang guru tuh tangkap kambing di belakang rumah genikam. Ujan nang murid kada guru bailang bawa gumbiliannya bulik bawa kambing harat banget. Harusnya guru ano hendak pun guru tapi nang guru jar guru rezeki jangan ditolak. Nang ditolak tuh bala ya kalau rezeki jangan ditolak. Ada lebihan berdoa ya Allah jauhkan rezeki kada ada kalau ya Allah jauhkan bala Allahumma yada fi'al bala kada ada Allahumma yada fi'ar rizki ya Allah jauhkan rezeki itu kada ada nang dijauhkan tuh bala. Jadi jar guru rezeki makanya jar bahasa kita kampung kan rezeki jangan ditolak. Memang rezeki kada boleh ditolak. Kan boleh aja rezeki ditolak mun pacang tawari orang babini pulang. Menang lain marah aja kada aja. Bahaya joy dan lah tawari orangnya jangan disambut terus mun suruh orang babini kena bujung hangaleh. Nah boleh. Nah kemudian singkat cerita yang tadi bawanya boleh kambing. Boleh bawa kambing di perjalanan tetamu dang sanak nang separuh guruan teh nang mamalar. Jar kawan datang di mana nih dan bawa kambing ujar kawan nang dermon teh datang wadah guru. Di mana boleh kambing guru memberi laos kada bilang cabutan gumbili diberi oleh guru du anu ya apa ngarannya kambing ujar nang pamalar tadi male bawakan gumbili aja diberi kambing kayak poni bawakan durian guru nih bisa memberi sapi mau nihan orang pamalar ini hendak minta balas tarus itu pengalihnya memberi ini hendak minta balas tarus bagi jaket tuh nalitihnya biar pacang kada berinya kada diunjukinya mau alih orang pamalarnya tapi orang pamalarnya juga nah kemudian bersiap-siap aja jualnya sama pada laos kada bilang nah mutikakan durian nang baik nang harat buat juga karung tolak kan perguruan mak aja guru nih lawas juga kada bilang kawan tahu juga kan nih dia pemalar sedikit kayak itu waktu sekolah. Nah anu guru ini durian ya umak aja guru banyaknya bawakan bakar karung durian guru ini kan dicuriga juga sih dia husnudzan aja kan cuman kada sesuahan gitu nah bawa durian bakar karung
maka tak salisih sehari aja lah orang semalam. Nah pandir macam-macam untuk laos pandir hujan nang bawakan durian tadi guru hendak kulik aja guru hidangi dahulu masuk pulang guru ke dalam aja guru ada aja agan menyangui murid kita nah kawannya nah bakaru-karung ya maka durian ujar nang kambing semalam sudah kita beri anu tuh cuman ada gumbili nah resa karung aja gumbili berian si anu tuh belum tak masak guru berian gumbili itu pas saya diunjuki gumbili nah pamasam muha bulik membawa gumbili itu bulik bakurinah pelanggilan di rumah supaya jangan datang mukawan datang membawa kambing semalam nah gumbilinya pun kawan sudah malaman makanya jadi orang pemalar itu sial nah, jangan pemalar nah, makanya ujar guru sekumpulkan di manakib beliau kan ujar beliau ya di pintu surga ujar beliau tertulis anti haramun ala kulli bakhil ya wahai surga ikam haram dimasuki orang nampak malar artinya kita bilanya dimudahkan oleh rezeki oleh Tuhan masalah usaha segala macam ada yang perlu kita pikirkan selain daripada keperluan kita. Nah, apa keperluan kita hidup itu sudah membadahkan hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Utsman bin Affan, ujar Rasulullah, "Laisa libni Adam haqqun siwa hadhil khisal." Bukanlah bagi anak Adam itu hak selain daripada ini perkara-perkara. Yang pertama, baitun yaskunu, rumah tempat tinggal yang layak. Makanya kita menabung duit, menyimpan duit, mengumpulkan duit, hagan bulah rumah itu bukan termasuk cinta dunia, tapi hak kita sebagai manusia untuk tinggal di bawah atap yang apa ngarannya yang sesuai dan standar kita. Tergantung kehidupan dan fasilitas pian. Jangan pian jun gawin menurih hendak belah rumah muka 15 panjang 60. Ada mau tontong, genalan belah rumah. Nah, yang sederhana muka 8 panjang 15. Muka 10 panjang 20 itu gen udah kenal banget itu gen sudah di hendak faukal layak kayak di atas layak sudah kayak itu nah cuman minimal pian besi rumah nang pian cukup tempat tinggal lawan anak bini pian maka itu bukan termasuk cinta dunia. Kemudian wasaubun yuwari auratah, pakaian hagan nutup aurat kada perlu nang mewah nang penting nang standar pian 100.000 nang 50.000 ada cara nukar nang kima bajunya aja 1 juta sabigi no 6 biji 6 juta tuh kadewanin jambur di palatar kan hilang bener nah yang sederhana yang nyaman tapi nah sederhana kada sarana biais nang tangan 2 juta larangan enak nah sederhana aja. Kemudian wajil pul khubzi, kemudian sakaping roti artinya pamakan. Nah misalnya pian setahun sekali bahuma bisi anak 4 misalnya, aku cukup aja 10 karung. Nah berarti kifayah pian 10 karung. Karena tahun dudi kan pecang bahuma pulang. Nah maka yang lebihnya itu karena pian pikirkan. Tapi bilanya ada ongkos anak lain mungkin keperluan ongkos anak. Kemudian wal ma'u, kemudian air. Lebih daripada itu ngarannya faukal kifayah, di atas hajat. Artinya kita bila kita cukup dengan 100.000, kemudian penghasilan kita sehari melebihi daripada itu 250, 300 sampai seterusnya, maka kita perlu memikirkan orang lain, perlu memikirkan urusan agama. Urusan agama kada kawa, kada lancar bila kada tanpa sokongan atau dukungan orang yang mempunyai dana, didukung. Nah, didukung supaya kebaikan itu jalan. Nah, kemudian kembalilah tadi jar ulun yang pertama uyubun nafsi, itu berkaitan lawan syahwat jismaniyah. Jadi syahwat nafsu makan, minum, tempat tinggal, hendak namega, kemudian apa ngarannya kemudian tunggangan, hendak nang harat, hendak motor segala macam. Nah, berarti aneh majin kita aja bilainya berduit kena nukar pajiro diunjuki kin pian kada koma hidupi pajiro itu menuju juta wah ini hidupi 8 juta kan setahun ulun diunjuki wah ini nah diunjuki sak kada koma hidupi jadi baala-ala ada hulu maingun itu bannya pacah sabigi bojong anu kan maka kada kok diganti ban buta lah pecah bannya artinya kita kalau kada kemampuannya kada usah majin terlalu tinggi. Kemudian yang kedua ngarannya syah, ngarannya uyubul qulub, aib
nang di dalam hati itu berkaitan lawan sifat-sifat nang buruk seperti ujub, ria, hendak inta hormati. Nah, hendak inta hormati bahaya juga inta hormati inilah. Nah, dahulu ada bisa kawan bila dikiau ngaran, "Hoi, dikiau ngaran bonggut kana miana." Bila ulun kiau guru, no ajar sidin. Bila dikiau guru. Nah, tapi kada boleh disambut orangnya lah. Anu dene kawan kita juga elon maden, biar dikiau ngarannya dene bongkut kein aja nah. Ya, un sambut Fulan, nah ajar sidin. Sidin mau urus masjid dahulu. Jadi ulun ini masih sekolah pesantren ke berbe bisa pida. Sidin itu sudah alim, sudah bisa ceramah, bisa pidato segala macam. Jadi bilanya ulun rawa menyambat ngaran sidin. Fulan, nah ajar sidin bonggut. Tapi bila ulun kau guru, ngajar lontang tangannya. Tapi kada tahu penghatinya lah. Allah alam. Cuman kayak itu nah. Nah bila ulun kau Fulan bonggut aja bila kau guru lontang tangannya belambe. Nah, jadi bahaya juangannya hubur riasah. Itu yang terakhir dicabut di hati orang saleh, di hati para aulia itu hubur riasah itu terakhir dicabut. Artinya sangat susah dihilangkan. Nah, sangat susah dihilangkan. Nah, itu ngarannya uyubun nafsi, ujub, riya, sum'ah, takabur, modang sanaknya udah seberatan itu. Namun dalam kita penawar bagi hati 10 macam sifat nang buruk yang induk-induknya yang perlu dihilangkan. Ada ngarannya kita penawar bagi hati. Kemudian yang ketiga ngarannya uyubul arwah, aib-aib tapi berkaitan lawan roh. Apa itu? Itu aib-aib yang berkaitan hendak mempunyai kelebihan, hendak bisi karamat, nah hendak jadi duit, hendak dicalok di kantong kada mau habis, nah hendak bila dibuka sajadah keluar 100.000. Nah, itu banyak juga yang belempah amalan lah. Taguh di kiau. Nah, bahaya juga taguh di kiau nih lah. Nah, makanya apa ngarannya hendak bisi kelebihan itu bahaya. Hendak bisi karamat, hendak bisi keutamaan, hendak bisi pengikut banyak. Supaya nong orang detangan supaya aku bagana aja lagi duit datang saurang. Itu berarti penyakit hati lah. Penyakit nah harus dihilangkan. Ujar Ibnu Atta'illah Al-Askandari, lebih baik kita menggaduhi itu dibandingkan kita menggaduhi sesuatu yang terhijab daripada perkara yang gaib. Perkara yang gaib tadi ujar ulun tentang takdir. Kasih tu kamari munjuk tangan non guru, dia akan pangguru ujar bilang akan ulunin kayak pan kena akan datang. Ujar guru ikam ni paling sugih. Lah sebab dia juga guru kada sugih-sugih belum. Nah, kada usah pian, kada perlu pian. Sebelum dunia ini ada aja nah pada dahulu ada. Kada perlu tahu jauh ke situ mikirakan. Akhirnya seisukanan tuntung mikirakan sebelum dunia nih. Sebelum aku ikam jar dunia, sebelum Nabi Muhammad ada, napa nang ada. Atau sebelum Allah mencipta dunia, kemudian napa diulah Allah Taala. Kemudian kada degewian itu nah. Sebelum dunia ada seberatan ada aja napa diulah Allah Taala. Nah, itu kejauhan bian pikir. Nah, isuk aja napa nang menurih kada kamu hari hujan parah biar hari panas menurih itu aja nang dipikirkan. Nah, jadi jangan terlalu jauh berpikir sesuatu nang gaib. Gaib itu sesuatu nang gaib, ghaba yaghibu. Gaib artinya sesuatu nang kada kelihatan gitu. Nah, jadi kembali kepada perkataan Ibnu Hajar Al-Asqalani, ujar beliau al-mukir bitaksir abadan mahmud. Nah, jangankan jerun orang yang mengaku tidak mampu beribadah, dia beribadah, itu adalah orang yang sangat dipuji. Orang yang salah aja mengaku salah itu sudah dipuji. Sebagai bahan hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Imran bin Husain Abi Nujaid, Imran bin Husain, Rasulullah SAW bersabda, ujian Nabi kita SAW, ujian Imran bin Husain, anna imra'atan min Juhainah atat Rasulullah SAW wahiyya hubla minaz zina. Bahwasanya ada seorang perempuan daripada suku Juhainah mendatangi Rasulullah SAW, dia ini hamil karena berbuat zina.
Faqalat, perempuan tadi berkata, ya Rasulullah, akimhu alayya hadda. Ya Rasul, akim alayya had. Ya Rasulullah, asabtu haddan fa akimhu alayya. Itulah hadisnya lah, tasalah ucap ulun. Ya Rasulullah, asabtu haddan fa akimhu alayya. Ya Rasulullah, menimpa atasku sesuatu yang mewajibkan hukuman, maka dirikanlah hukuman atasku. Kemudian pada Nabiullah sallallahu alaihi wasallam waliyaha faqala. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil orang tua perempuan ini, dan Rasulullah berkata, ujar Rasulullah, ahsin ilaiha fa idza wada'at fa'tini. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai orang tuanya ini perempuan, pelihara, rawat anak pian ini baik-baik. Bila sudah melahirkan, kena bawa kemari. Fafa'al, kemudian dilaksanakanlah oleh orang tuanya. Meskipun orang ini berzina, tapi liwat lembutnya Rasulullah. Ujar Nabi SAW, mana abaikam, dikiau abahnya nah tolong anak pian rawat baik-baik anaknya supaya ya. Tapi bila sudah lahir kena bawa ke sini. Karena ini hendak inta diriakan hukuman orang yang berzina, kisas lah. Nah, kemudian fa'amara biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian diperintahkan perempuan itu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasyuddat alaiha thiyabuha. Kemudian disuruh maikat bajunya. Dipisiti nih. Diikat baju. Nah, kemudian summa parjimat. Kemudian ditawakilon batu sampai meninggal, dirajam. Nah, summa shalla alaiha. Kemudian Rasulullah sembahyang atas jenazahnya. Nah, jadi itu perlakuan Rasulullah. Setelah itu, setelah selesai sembahyang, faqala lahu Umar, berkatalah Sayyidina Umar bin Khattab, ujar Sayyidina Umar bin Khattab, tusalli alaiha ya Rasulullah wa qad zanat. Engkau sembahyang atas ini perempuan ya Rasulullah, ini sudah berzina dan mati dapat hukuman rajam. Kemudian ujar Rasulullah berkata lawan Sayyidina Umar, ya Umar. Kemudian Rasulullah berkata lawan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ujar Rasulullah, laqad tabat taubatan. Sungguh perempuan ini sudah taubat dengan sebuah taubat. Lau kusimat baina sab'ina min ahlil Madinah lawasiathum. Andai kata dibagi-bagi taubatnya ini sagan 70 orang Madinah nang pendosa, niscaya cukup untuk bertaubat dengan taubat satu perempuan ini. Wahal wajatta abdala min anjadat binafsiha lillahi azza wajal. Apakah engkau pernah ya Umar memperdapati seseorang yang mengaku dengan kesalahan kemudian dia serahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala? Dede aja Rasulullah, ini orang harat. Itu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Nah, jadi orang nang salah mengaku salah ini hebat. Nang mana nang bahaya itu yang bujur merasa bujur itu lebih bahaya dibandingkan orang nang salah mengaku salah. Nah, makanya ujar Ibnu Athaillah dalam perkataan lain kan mungkin orang sering juga mengatakan rubba maksiatin aurasat dullan wa kisaran khairun minat ta'ah aurasan izzan wa istikbara. Kadang-kadang perbuatan taat, kadang-kadang rubba maksiatin lah, kadang-kadang perbuatan salah, perbuatan maksiat yang menyebabkan hati seseorang itu pilu, asa badusa, asa kada suci, asa rigat di hadapan Tuhan, menangis, asa hina pang karena maksiat. Ujar Ibnu Athaillah, kadang-kadang orang yang berbuat maksiat dengan perasaan hatinya hancur itu lebih baik daripada orang yang berbuat taat tapi hatinya sombong. Bertasbih, baca Quran tapi asap haratnya. Ikam nih kada tahu kalau akunya. Aku nih sudah 70 tahun kada lepas lawan tahajud. Pada umur sidin hanya 50, salah sambat berarti. Hanya 50, umur pada 70 tahun kada lepas tahajud mustawara. Nah, biasanya bila orang nang model kayak babua-babua nih ajak bekeramput gitu nah. Ini orang kata babua tapi banyak bekeramput, bujuran kada. Ini orang ahli ibadah tapi naranai aja tapi bebual bener. Alhamdulillah aku nih jarang jar Quran kada khatam. Hanya keluh Allahu ahad 3 kali.
Nah, orang yang bisa bertaan kan Nabi SAW kan qul huwallahu ahad ta'dilu sulusal Quran. Qul huwallahu ahad dibaca sekali sama lawan sepertiga Quran, baca 3 kali sakhatam. Nah, hantam kan baca Yasin sama lawan 10 kali khatam baca Quran. Orang membaca Yasin sekali sama lawan membaca Quran 10 kali khatam. Cuman itu dari segi fadilat. Tapi orang membaca Quran sebagian Yasin tak buat, Qul huwallah tak buat, Dukhan tak buat, Waqiah tak buat, Baqarah tak buat. Mana haratnya? Harat orang membaca Quran sebagian, membaca Yasin sekali. Nah, cuman fadilat membaca Yasin dapat seperti membaca 10 kali baca Quran khatam. Nah, jadi luar biasa lah. Makanya orang bahari ada amalan Yasin, ada amalan Tabarak dan lain-lainnya. Nah, jadi itu yang pertama lah, al-mukir bitaksir abadan mahmud. Kemudian yang kedua, wal ikrar bitaksir alamatul kabul. Mengaku dengan lemah bertaat itu adalah tanda diterimanya amal. Jadi amal pian itu di mana pian pacang diterima ketika pian merasa amal pian itu kada diterima. Ketika pian merasa kada bisi kemampuan untuk mengerjakan kebaikan, tapi pian lanjut mengerjakan kebaikan, di sanalah alamat pian kebaikan pian itu diterima. Alamat kita kayak belajar nih bermanfaat lawan kita, apa alamatnya? Bila kita kawa sambil mengamalkan meskipun kada kawa seberitaan. Hati ini ada hendak mengamalkan, itu sudah alamat belajar kita ini belajar yang benar niatnya. Jadi mengetahui kita belajar niatnya ini bujur kadanya apa? Bila inya kita belajar, kemudian 4 beramian aja, di situ aja rami aja. Nah, parah itu bila rami orang. Nah, tapi fadilat belajar dapatlah dapat. Cuman manfaat belajar mungkin kada banyak mendapatkan manfaatnya. Ada juga yang orang mahurong. Tulak katarikat pendahuluan belik pendudian di warung aja ada juga orang. Makanya jangan tulak kasakumpul aja ada bepada. Pokoknya kita kasakumpul di mana ada warung kita singgah. Kada pacang sampai kasakumpul tuh. Karena kasakumpul tuh lebih 100 warung. Setengah jam aja bila ke warung. Setengah jam mun kali 100 berarti 50 jam. Sedangkan jam ini 24 jam aja. Berarti 2 hari 2 malam hanya sampai kasakumpulhan. Nah, jadi niatan lah iya nyalah niat baik itu membukakan 70 pintu taufik. Mudah-mudahan yang sedikit ini memberi manfaat, mudah-mudahan ilmu kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan segala dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah, dan mudah-mudahan orang tua kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dan mudah-mudahan kita dihindarkan daripada wabah bala dan penyakit dan musibah, dan mudah-mudahan kita diberikan keturunan dzurriat yang saleh dan salihat, dan mudah-mudahan kita dimudahkan urusan rezeki dan didapatkan rezeki yang halal untuk menunjang kita beribadah, dan mudah-mudahan kita dimatikan dalam keadaan husnul khotimah, dikumpulkan dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya man waffaqa ahlil khair wa ana ilaihi wa huwa wafiqna lil khair wa a'inna alaihi wa sallallahu ala sayidina Maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alamin. Taqabbalallahu minkum. Alhamdulillah.